Thank you kuya sa information na yan. Guys, yung mga ginigibo nindang sundang na sinampalok, igdiyo sa bahay, sakaw, ang finished product kayang guys, kaya mga ginigibong iyan nila kuya, urudoy na po. Ipapahiling ko sa indo gabos. Iyo na ini. Ini, may sarungan, maribukon lang ang ido. Ini, ito yung may mga sarungan na, pero ang finished kayan, iyo na ni. So, ini, mga arog na ini kani, may mga pulo na, sinda na nagigiribok ang mga, may mga polong ini yo na sundang, sinda na ang nagigiribok kani, magayunon. Oh, siguro dikit na lang nin pintura or varnish, yung mga sundang na ini yo, yung mga kaputa na ini mga polo kang sundang, yan na, maipapabakal na ini. Agura noon ini kuya, pag pigbenta na nindo may sarungan saka ano, 260. Oh, 260 ini guys. So, pwede na kamong manghamon. Hamunin nyo na ng tagaan. Joke. So, kadakol. Ayan ang mga sundang digdi. Hali ni digdi guys sa pandaya na iniigdi sa Pasakaw. Na pagsasadiri ni Manoy Raul Mataba. Yan, siya po ang may sadiri kaining pandaya na ini igdi sa Pasakaw. Yan, kadakol ng sundang na nakatarapos na. May mga bilang palan pati. Ang mga polo. Oh. Diba? Ano ta may X? Anong gustong sabihin kang X? Dahil pwedeng ipabakal. So, iyon na ni. Halipot. Ining may X, halipot. Siya nga pala. Kung makalimutan. Medyo maitom-itom lang siya. Medyo siyempre. Huwag kalimutan pindutin. Halo-halo na ning naka-stack digdi. Pero tataraison pa po ini. Garo matarumo na. Matatarum naman ba gani? So kadakol sundang. Ini ang may inaapod na sarungan. Bubugtakan pa ini yo guys ng mga gakod para isakbit digdi sa saindang habayan. Tapos nagraralakaw-lakaw yan dyan. Mahiling mo yan dyan sa ano. Nagraralakaw-lakaw may mga sukbit ng sundang. Tapos may mga kururaw na isa yung maurag. Udoy pa. Ay, ini ang pinakalaba na ginigibunin do, Manoy Raul. Oh, iyo pala ni. Arog palang kanikalaba. Ang arog kanikalaba, gura na yan, may Raul. Ano ini? Kapag 280 kapag kumpleto na, may sarungan na, may mga polo na. Pati ang sarungan ka muna ang nagigiribo. Siago. Ayo. Pati ba man si Mrs. Ano, sarungan ang ginigibo. Tapos bubugtakan na lang ininingga ko digdi. Tapos sa inanin doon ni Pig di-deliver. Diyan lang sa Ligmanan, naguna ko sa Libmana na lang ang delivery. Kung man siyang ano, Mindoro, Ay, kadakol. ano ni, Manila. Iyo. Ang mga batbat na ginigibo nindo kani, anong itsura ka mga batbat kayan? Sa jeep, sa... Itong mga anong apod ka ito? Mulye? Mulye kang jeep? Ayun na pala niyan. Ito, yan. Ini. So, iyon ni. Kadakol. Ayan po, mga sundang. Ayan, ang mga mulye kang jeep. So, may mga nagdadara na hindi masakiton man gayon. Pagputol po kaya nindo, ano ang pamputol? Acetylen? Pinapatol ko sa acetylen. Pinapaputol na kasi digdi guys. May pamansinda ni mga putulan. Oh, Diyos ko, natatakot na naman ako digdi sa kabalang na ini. So, yan. Yan ang mga batbat. Malamang pag ang ano ka, ng kilo ba yan? Gura naman po ang kilo kapag babakalon palan iniyo. 40. 40 ang kilo. Ayan. Para natin ng ano yan, kalapag ano. 60. Nagpresyo pala niya ng 60. Ang sarong laba na yan, pirang kilo yan man ni Raul. O tuloy pa guys, so iyo. May bago pang abot pala digdi mga mulye. Ayan. Ini mga hali man ini guys sa ang nagpapabakal guys kayo mga junk shop na nagdadara digdi kani sa imo. Padigit-digit yan, kulang-kulang yung dismay. Kulang-kulang 10,000 ining arog kani kadakol, siyempre magabaton yan man ni Raul. Kaya magabat. Tapos siyempre kay riba pa ning arog kani dahil naman ning pakinabang sa pagibong sundang. Scrap naman yan. So iyo yan. Ini ang mga ginigiribo digdi ha. So kung maigdi po kamo, hanapon lang po nindo si Manny Raul Mataba. Igdi po sa Tad Bakery. Yaon po yan digdi sa side na yan.
So hindi po yan sa Bahay, Pasakaw, Camarines Sur. Yan, at least nakahiriling na nindo ang mga finished product kang mga sundang na ginigibig, mga sinampalok po, gabos wastari, Sinampalo, Pinasbad, okay, wastari, sinampalok, binasbad, flamingo. Yan ang mga klase ng sundang ang ginigiribo digdi. Pero ining nakahiriling nindong iniigdi, mga sinampalok. Mastari yan. Wastari. Oh, mga wastari palan ini. Yan pala ang itsura kang wastari. Garo mga tari ning manok. Ang sinampalok hain yung sinampalok. Ano ang korte kang sinampalok nga ning matawan ta ning idea ining sa tuya. Ini, gwapa igdi. O ini kuya, anong apod ka ini? Pinasbad yan. Ina ang binasbad. O hiling mo man. Hindi kaya naputol lang niyo. Flamingo. Iyan ang sinampalok. Oo nga, mukhang sampalok nga. Ito. Mukhang sampalok, kaya sinampalok. Ayan! Diyos ko po, makatakuton. Ini ang binasbad, pero ini magabaton. Mas magabat ang binasbad, depende siguro. O sinampalok. Depende sa ano kang tunda. Iyo, ini guys ang sinampalok. Garo may pagkakawig sa kang Japan, sa samurai kang Japan. Mga pizza, mga 18, may ilalarga akong lampas 200 pilato. 18, may ilalarga kang langpas 200 pedasong sundang. Iba-ibang klaseng sundang. Saan po ang destinasyon? Sa Libmanan, guys. Yan. Kasi ang mabakal pa yan si mga may umahan para sa panggabi, sa baksog. Pang deliver man yung kung saan nila dadalahon. Okay. Bakong yung mga parauso lang na gagamiton. May dadalahan mo nila. May dadarahan man. So kayo na ang nagsusupply. Garo gusto kong magnegosyo kaniyo, mga sundang na ini. May 200,000 kayo ka na kami. 200,000. May muli ka na. Isipon mo itong kadikit duman, nagkakalaga ning mayo pa man lamang kaayos-ayos, basta lang kinurua sa auto, tapos gismil na. Darada ko la guys ang puhunan kapag gusto ni Doal kani. Bako lamang yan na mamumuhunan ka mo, kundi dapat may kabatiran ka mo sa paggibo kang mga sundang na iyan. Sa pagpukpuk sana, igwaning inaapod na timplada kang pulso, kung gura anong kakusugan sa imong ipupukpuk. Kung ako dyan magpukpuk ay inda, baka day ko aram kung matadum o day ko aram kung mapupormahan. So yan. Pero pili matagilid ang maso. Correct. Day pwede magtagilid. Gusto ko tang subukan magpukpuk. Sa susunod na lang guys. Kaaram kong busy pa ni sila Kuya Raul. Okay. So yun lamang. At least nahiling na nindo ang kabuuan kang gibuan ng sundang. Kaning pandaya na ini. Igdiyo sa Bahay, Pasakaw. Tandaan, ang pagsasadiri pong ini ay kay Kuya Raul Mataba. Hanggang sa muli. Salamat. Kuya, tayo na lang. At busy si Kuya Raul. Tayo na lang. O, sabay-sabay na lang kita. Ready? Peace and love. Salamat.